Buenos días a todas las autoridades que desempeñan esta función. Yo creo que el gobierno se está preocupando por un Aruba diferente y es obvio que tenga una nueva oportunidad. Aruba hoy día se está caracterizando por un buen servicio. Las autoridades, la higiene, están protegiendo lo que se están dedicando, lo que es la higiene, la salud, la protección al medio ambiente y a la ciudadanía, al pueblo en general. Pa mi ta algo mas tremendo. Ta un iniciativa tuma pa duna nos balor cu nos tin como ciudadano. Y pa cada voluntario mi ta mas agradecido pa tur loke nan ta haciendo. Y wel, pa cosnan sigui asina bon pa nos. Wel, nan a drecha e mata e mata kuiki pa nan pariba na ya. Bisiñanan tambe a wordo atendi. Y ja, y vooral e klinkersnan cu nos a haya di principio, cual tambe tabata un bon comienso. Well, ami ta sinti mi hopi emociona, paso di berdad berdad, ta echt un sorpresa pa mi. Y mi ta bisa, mi ta duna danki na Dios, cu mi ta bisa, ja, semper aki na Aruba, nos ta bendiciona y nos tin hendenan cu semper ta traha, ta pa yuda otro. Y pa mi, ta un bunita gesto, lo cual cu nan a haci, no pa mi so, pa e mayoria, full mi bario. Mi so ta biba y ja, mi ta bisa, ja, bo tin trabou di haci, pero bo ta bisa esaki ta cuminsamento bunita y ja, ora cu mi tin mas, lo mi wak mi por yega cerca bosonan, busca ayuda y nos tur lo traha un pa otro. Le agradezco mucho porque esta casa no es mía, pero él ha hecho el favor de embellecer y portarse bien con todos los latinos, con todos los arubianos. Le agradezco mucho a Aruba y estoy contenta. En lo que les pueda colaborar, les colaboro y pa'lante.